La ki parti US pe selebre son 60 an laniverser, i enportan ki konman bann zenn, nou fer refleksyon lo kot nou sorti e kote nou pe ale. Konman en parti, nou'n fer bokou atraver SPPF, Parti Lepep, United Seychelles, kot i annan bokou zenn ki'n epanouir, ki swa dan zot biznes, dan ledikasyon, dan tou domenn dan Sesel ozordi. I annan bokou profesyonnel, bokou zenn, atraver bann polisi, byensir, ki'n ganny met an plas. Letan ou asize ou konpar sa dernyen 4 an, konpare avek avan 2020, i annan bokou refleksyon e analiz ki kapab ganny tire. Proze ouswa bann promes ki ti'n ganny dir pou ganny fer, pa'n ganny enplimante, pa'n ganny egzekite. I annan bokou zenn ki ozordi zour pe soufer atraver aksyon ki gouvernman di zour pe pran. E i annan bokou zenn ki santi zot fristre dan en sans parski zot in met zot krwayans, si oule, dan en gouvernman ki pa pe neseserman pran okenn aksyon pou get zot. I pou enportan konman bann zenn ki nou fer refleksyon lo kwa ki vreman nou anvi vwar dan nou pei. Eski nou satisfe avek lafason ki mannyer keksoz pe ganny fer ozordi zour dan nou pei? Eski ou vwar ou dan okenn proze, okenn polisi ki pe ganny enplimante aktyelman dan nou pei? Ouswa eski nou anvi en Sesel kot zenn i benefisye bokou plis, nou epanouir bokou plis, e i annan bokou plis lanvironnman pour nou kapab avanse konman bann zenn, ki swa lo nivo nasyonal, rezyonal ouswa enternasyonal? Alor, nou swa reste kler, United Seychelles i reste sel opsyon pour Sesel. Fodre ki nou viv ek lespwar ziska ki nou